Bhís ró sin inniuh tá muid go déanana Bairín breac. Bairín is dom gur focail é sin bhhain le píosa ámad a dúsa díos nar bheith na capleach up agus iad a trá. Bluc beg ámad a bhí an mar sin agus stop a chuir díos tíobh hir go na rothaíad le hí an capal a stoppa go le rá. Agus in sin ar thos siad a déanana Bairín breac. Fuair siad ríisiní a gcónaí an áil ó an Spáin agus dtí sé isteach na báid agus bhíoh na bádarí Spáineach a ggéarradh babhta a dhéanamh ar glasraí agus thuair díos ríisiní chomh an lonad. Tá dhéanamh díos babhta ar bháilta. Tá busca am san siad lán na ríisiní dúirt tú fataí agus cailín agus meachtam nuair a cinint mar sin chum. Tá muid gáin an glasraí úr. So sin a chuir tháinig na ríisiní isteach go héireann. Sin é dúrú lom chumar be. Nes seo hiad na ríisiní agus tá me cinnte go raibh in Spáin a tháinig sé sin. Tá ríisiní sultanas, dates agus limón agus áráiste mingeara chuir isteach leis freisin. Agus cuireann sé sin blastathe sa churthóid. Tá siúcra dain mar seo, cinál siúcra sin, deimar ar a ghlainn siad ar, agus tá sé andeas mín agus cuireann tú é sin leis na ríisiní a nithe ribré agus leafhota té fuair. Té fuair, cuireann siad ligean cabhal gon té airí fuair agus dtíreach dúirtí misteach leafhota isce té agus bíonn tea-bracks. Was in the tea-bracks íons muid? Bíonn sé sin iste sa potta agus siad é an potta a dúsáid me potta té an teis sin. Agus lear sin, bíonn an tuisce súscatí sin agus sin é tá i seanis. Agus an siúcra leáte agus na ríisiní agus na torthaí leog agus bhí sé tine leog beg searachaí agus trúmaí nar sala chuir me an té leis. Séideann siad amach a tíonn siad agus bíonn siad díreach go hálainn. As rinne tú sin leog a réir? Rinne mé sin leog a réir ag tuirmas a hochtbog agus díreach lig me cadagób sosa bheith fuair hín siúcra leog leáte ar maidide. Nis tá me go le chuir an plúr leis sin is, chuir a thug chorám leis. Agus rih sin tá me go le chuir uimhcha isteach. Agus búlann tú gá óh agus chuireann sin na uimhcha i gcónaí ní isteach méas ach isteach ar phláta mar seo. Agus búla mé an éadach chís faoin phláta. Is cuine súil ar an tá tú déanana. Tá tú chuir air isteach sa loaf agus bhíonn sé sin bhaid níos de sé bheith buint mar sin. An ólas is piece of the soap nor the king. I can do the courage after war and over nish agus sin an tear. So squeal sé sin airish that salacht. Sin a chi múna múntí ghaine ébachaí a bhóla sa ceartsáil ná nearna me tíos chéar ag an rua an i bhíoh bádaí ní ag chorhaine ach í neart plátaí hart. So dúireach meascan tú é sin go deas ré ná dtíana ag garbh dúireach fiú isteach agus cuineáil sé sin an téir istíoch leis an loaf tá tú dúireach éis bóla. Spísraí chuir leis
agus púda bácála, agus beidir gur muid bag an cinnamon cinnamon atá milse. Agus sinna chuí a hagach an cinnamon isteach leis na bádaí freisin. Bhí si díal rudí mar sin a déana báta, sin é cinnamon stick, agus na rés mu déana carigín ar ball úsáide mé sin, agus feice tú cin chumatá air. So chuim spúna go sin isteach an sin. Agus sin seo allspice, tá spúna go bháin gan é Cén can plúr atá? go ná plúr a metha cócarach leis. Má déana rán down nó rán bán nó scónaí nó éonrad. Is chuim bag an íon bag, spúna bag bháin. So tá na spéisrí córa leis a blór, ní chun tú isteach sim leis na toideas mar leach sé teachta na chrapúg. Bé blastas bhaid sean leis. So nis chuir leis na plúr. Agus díreach began bag ag an nám. Tá na cannaí ré an stán ré an bheithe Bairín. Ach do chulathótaí in a rifré, agus an sinníos tá déanann Bairín bhín sé éasca dhéanam mar tá chulathót réiti. Dín an ein wasta, tas brá faoi, gan é bheith rá áit measara te. An balla cloves, mana. Sin é mar tá na cloves, níor lú me cloves ach tá cloves isteann sin agus spéisrí. When I bhaid gan your cloves, Um, ní an focail an. Sin cannaí, le grey, agus tá rinne bag plúr a tí tá plúr, tá óla, tá ímláte bag an bag plúr chuir áméire ansneach mé sé grama go. Tá sé trom, nachfuil? Tá. Tá punt go le punt omlána leis an pís bag ar a chuir me leis. Bhí dóidhe gunsaí an ach tá punt anna leis. Agus bhí dóidhe thoraí an agus a le go chuir a hóteile. 6 go siúcra, 2 gá óf. Agus is féidir an chóirt isteach. Mae cheap o gwrdd o gofyn. Sbánim cefyd Sigail nád sin. sin an. Tá le
Beg nach súscadí sin. Gan iad sin a bheith ráthál. Kijk of wat ik zou doen toezichten. Beg nach uirich beg. Mar bín go dhéana go deas ré. Is chuir muid isteachchan se hé. Sin gá chéad chuige centigrade. Daar is hij niet eruit. Tá. Hí sin níochttar an áit sála tá tú déine ar fearhád an as uirich agus an nuachtar bheith se rá ád agus bheith se dóite agus ní bheith an tíist bácáil sa ceart. Sin é. Déanann é ceiltear? Ja, zo hard in. Zijn oorlog gelijk dat ze zijn is. Oorlog gelijk dat ze is. Ach ní bhúil sé fós. Tuig déanann féile techa. Zijn er ook weer rij. Sin ar cían. Ja. Ar cían. Uirich le me gera.